So, Chingjaroi yaore. Chingjaroi kaile ishi le. OPGC le, meeting le. All Tangkhul Catholic Congress meeting le. Mi va haophok kahai program la ta pam tui. Guest of honor sākasā eina chief guest sāngasakngai. Varena ngapham. Hello guys, welcome back to my new YouTube channel. Today I'm back with another video. And General Conference at Chingjaroi Clan. Please subscribe my channel. Shitsangda Chihantitsa Siphan Zingrot rālala. Ningkateo atamlila. Khristawui mingli leikashiya Vareshibing. Saint Augustine, Saint Augustine hi Catholic Church wui Saint, Catholic Church wui doctor, Catholic Church wui theologian, kala philosopher akhana. Saint given a mission by God. Saint Augustine na ithumli hithāda Vareshi kaho hi khipākhala kajiwui apongli hithāda ithumli tamchitheilei. Vareshi kaho hi khipākhala jiakha Varivarana hokhui kahaiya mi akhana. Varivarana hokhui kahaiya miyur akhana. Call kapangkhui kahaiya, kala mission akha mikahaiya miyur akhana, mi akhana kaji hi ithum phaningkhuisa, ithum theikhuisa. Aja, the 35th All Tangkhul Catholic General Congress na ithumli, na Vareshi akhana jiakha, Khristana, Varivarana hokhui kahaiya miyur chili, zangkahaiya mi akhana jiakha, na Varivarana zatlu kaji direction chili, shongfa chili mazatla, Vareshi sālaga change. Ngacheikhui. Ara ithumna nawui kathara howawui eina shokta, host church na ithumli ngaranmi kahaiya phasāwui manaothok kapaiya kasak kasā hi ithum khuikhavai ngaranpingaili. Kasik kasā khangakha ngaranmida khalei, sheba sāmida khaleiya host church wui member saikora chilila Proho nawui makhavāta sokmida shunglu. Kala Vare ngarankhai khongkhai chi mikumo ithumwui morei pāng hi eina maparkarangakha rimeikapta nawui Manglā Kathara china char machengmida kakhuiya kala samkaphanga narao ithum saikorali phasā kaphā kala yangpangshap ngarumsangmida ngashunli singkakida khaleiya program aning anang saikoralila ithumna nawui leikashiwui alung chili chingri Varena singkashapwui vang nawui sokmi tāshungmilu da khangazan. Chiya, mess atam hi arui shomida khaleina. Athang shatsang kahai athishurda khongkhai, ngathor khongkhai hi khuihaoki kajina. Chieina nathumna, nathumwui camp li phara kaji masāmila, mess hall chongnai kaji, isalo kaji hi nathumli phaningngasakshida lei. Mazākathai. Laga ti. Mazāhaora ye. Zāhaora, bro. Decide. Ngaro. Oh, ni, oh, an me Harsha ne. Harsha the Great, Harsha the Great. Oh, Church Celtios. Hello, guardian, nang thei yong tiang lo. Thei, thei. Hai, yo, hiva. Rim thabas. Ayo, yo, ti dalle, Mister Hoarding ya. Ala, tilak cho. Tilak cho, ita ro ki jine. Cho, cho, cho. Zang, zang. Thank you, eh. This is stage rāzangde. Sure. You buying. Thank you, ke. Thingjoroi Church ne. Church alung zangyang house. Sādrei. Sādrei, sādrei. Church. Shongwui camp haida ishi hi. Manaobingwui camp. Cho, church wui eina view yangpāna de. Yangpāna ye, yangpāna ye. Very, very nice. Chingjaroi de ya won hi. Sālei wo. Mi photo shooting sāwui ni. Ishiwui stage li ne. Ina mangā ne, hi, ara shongwui eina, ni kakā sāne. Hi ne, Chingjaroi hi ne. Ara zingchong lei, ara opposite chong lei, ara zingva, zingva, tong lei sere. Yanglu photo shooting sāmung lei tongna. Methar chana lei. Arui second session li kaore da lei issue service. Awite, kamateka, horse, tao sara. Say, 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 don't say. 안녕하세요. 사랑해. 사랑합니다. 나, 나, 나. Show. Kaya, yao ya pam. Chitheimilu a.